Шупашкарти Лепедевский ячӗллӗ аэроклуб ҫывӑхӗнче паян кӗске вӑхӑтра чатӑрсем кӑмпа пекех шӑтса ларчӗҫ. Кунта патриот лагерӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Мӗнпе палӑрать-ха вӑл ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма маннӑ ӗҫтешсем ҫула тухрӗҫ. Сенкер экран ҫине пӑхмасӑр, телефон ҫинче вӑйӑ вылямасӑр 10 кун патриот лагерьте ирттереҫҫӗ ачасем. Пӗтӗмпе тапӑрта 4 взвод. Казармӑра пурӑнма пуҫлакан 12-17 ҫулти 150 ытла ача паянтан салтак пурнӑҫне тутанса курать. Первые 2 дня у них. Малтанхи 2 кунне ачасем паллашса ирттереҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе, лагерьпе. Кайран вара хатӗрленӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Нумайӑшӗ йывӑрлӑхсене парӑнмаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗсене шӑнкӑравласа киле илме ыйтакансем те пулаҫҫӗ. Анчах вӗсем сайра. Йывӑрлӑхсем вара чӑн та пур. Стройпа утма вӗренмелле, пӑшала салатса пухмалла, хӑвна хӑв хӳтӗлеме вӗренмелле. Пӗр сӑмахпа ҫар пурнӑҫӗпе пурӑнмалла. Хӑтлӑ хваттере чатӑрпа улӑштармалла, килте сулхӑнта выртас вырӑнне шӑрӑхра чупмалла та сикмелле. Апла пулин те ачасем кунта лекнӗшӗн ӳкӗнмеҫҫӗ. Степан Сапожников хӑй умне тӗллев лартнӑ. Халӗ вӑл турник ҫинче 8 хутчен клеткене ҫӗклеме пултарать. Арҫын ача тапӑр вӗҫленнӗ ҫӗре ҫак хисепе 15-е ҫитерме палӑртать. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑна иккӗмӗш ҫул хӗрачасем те килеҫҫӗ. Вӗсен йышӗ ҫулран ҫул ӳссе пырать. Песню запевай! Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Кристина Зубкова кунта ахальтен мар хӑйне тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Унӑн ашшӗ ҫар ҫынни. Шкулта пӑшал пӗрре маралла тытса курнӑ. Ҫавӑнпа та тӗл пересси уншӑн чӑрмавлӑ мар. Кунти пӑшал йывӑртарах, хулпуҫҫине ывӑнтарать иккен. Лагерьте юлашки кунсенче пике юлташ хӗрӗпе парашютпа сиксе курма ӗмӗтленет. Кану тапхӑрӗ вӗҫленнӗ ҫӗре ачасен хӑйсене хӳтӗлеме вӗренсе ҫитмелле. Парашютпа сикессине те хӗрачасемпе арҫын ачасем пӗрремӗш кунтанах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.